بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха сайн дегӀе весет деш, шозлагӀа шуьга массаьрга а АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, кхерарций, весет дарца дӀадоладо вай таханлера хутӀба. Баккъалла а АллахӀ Дела Шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву Иза. ДӀадахана хутӀбангахьа хожа бала дийца, и шен хутӀба дерзош, хьахийра цо Ӏибадур-Рахьман аьлла. Къинхетаме волчу АллахӀ Дела лайш, уьш муьлш бу аларций дерза а деш, тахана оцу хутӀбангахь Дала мукъалахь, и Ӏибадур-Рахьман буьйцур бу вай, церан сифаташ дуьйцуш, церан куьцнаш дуьйцуш, церан белхаш буьйцуш, царах вай ца хилахь, царах вай тар мукъана далархьама а. Суратул Фуркъан чохьа АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дӀадолийна аятехьа: «Ва Ӏибадур-Рахьман» бохуш долу, «аллазина ямшуна Ӏалал арди хавнан» аьлла, дуьххьара церан сифат хьахдарций. Оцу тӀех сов къинхетаме волуш волчу Делан лайш, уьш муьлш бу хьуна аьлчи, «аллазина ямшуна Ӏалал арди хавнан», лаьтта букъа тӀехь шаьш лелачу хенахь, шайн боларехьа, хьуна гур дац хьуна церан боларехьа цхьа а кураллех долу куц. Шайн болабаларехь, шайн леларехьа хир бу хьуна уьш шегахь сийлалла долуш, шайгахьа хьастабалар долуш, АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, оцу АллахӀ Дала кхоьллина болу лайшна а, куралла шайгахь йоцуш, нахана тӀехула бовлар шайгахь йоцуш, царах ца беш, сеттарций лелаш гур бац хьуна уьш. «Ва иза хатабахумул жахилуна къалу салама». Нагахь цаьрга цхьамма къамел дича боху, сонта болуш болчу наха. Цхьана тафсирехь и сонта болу нехан хьокъехь муфассиро далийна, хьамкъа аьлла. Ӏовдал нах боху маьӀна ду цуьнан. И Ӏовдал нах хьахийна цо, муьлш бу аьлла хьахдо цо тӀаккха, шариӀат, Делан шариӀат довза а ца довзуш, оцу шариӀатций догӀур доцуш, цуьнан дуьхьал долуш долу хӀуманашций дешнаш хилийла иша, цара олуш, я шайгара оцу дешнашций буьйлуш белхашций, и сонта болу наха шайга къамел дечу хенахьа, къалу салама олу цара. Оцу Ӏибадур-Рахьман, къинхетаме волу лайш хӀун олу хьуна цаьрга дуьхьал аьлчи, вуьйш хьан хиларе терра дӀа ца хуьлу уьш цаьрца. Цара къинах шаьш лардийр долуш долу къамел дуьхьал до цо царна. Саламан олу цара, маьршо ю шуна олий. Шайн къамелехь маьрша хуьлу уьш, цаьрца къамел дешахь, царах тар ца луш. «Валлазина ябитуна ли раббихим суджадан ва къияма». Уьш бу хьуна уьш, шаьш буьйсанга бовлучу хенахьа, шаьш кхоьллина волчу Далла сужудехь болуш, ламазехь ирахь лаьтташ болуш, ай, буьйсан ламазаш дукха дарций, буьйсанаш йохуш болу лайш бу хьуна уьш. «Валлазина якъулуна», олуш берш бу хьуна уьш: «Раббана, хӀай тхан Дела, исриф Ӏанна Ӏазаба жахӀаннама». Тхох гена даккха ахь, юхатоха ахь, везан Дела, жоьжахатен Ӏазап. Дуьнен чохь тхо долчу хенахь, тхо лардарций, тхайгара белхаш бийларх, шайн тӀаьхье оцу жоьжахатин Ӏазап хир йолуш, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманех ларварца. Нагахь тхоьгара оцу хьарам хила долу хӀуманашех, оцу къиношех, тхо жоьжахати догӀуьйтур долу хӀума тхоьгара доьжчий, я АллахӀ, ахь тхуна гечдарций, тхох ахь къинхетам барций, ларде ахь тхо къематденахь оцу жоьжахатин Ӏазапах, тхо хьакхадаларх, цу чу тхо дахарх. إن عذابها كان غراما. Баккъалла оцу жоьжахатин Ӏазап дӀахедар доцуш, тасаделла хир долуш ма ду иза оцу чу бахана болчаьрца. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Баккъалла ма вон меттиг хилла-кх и, шена чохь саца а, шена чохь ваха а. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. Уьш бу хьуна уьш, шаьш а, шайн доьзалшна, шайн цӀийнан охӀланашна напкъ цара дечу хенахь, харж ечу хенахь, ахча шаьш духкучу хенахь, لم يسرفوا, исраф ца до цара. ГӀукъ доцург, гӀукъ доцуш долу хӀумаш эцарца, тӀех сов долу хӀумаш леладарца, я ца магийна долчу агӀора и харж а ярций, ولم يقتروا, царна оьшуш долу хӀуманах бӀаьрмецкаллиций, пис хиларций буй бина, оцуьнан рицкъан царна оьшуш долу хӀуманна дӀакхачадарций гатто еш и рицкъ ца бо цара. وكان بين ذلك قواما. Оцу шина хьолан юккъахь болчарах бу хьуна уьш, и Ӏибадур-Рахьман, къинхетаме волчу Дела хилла болуш болу лайш. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Уьш бу хьуна уьш, шаьш Ӏибадат ца деш берш, шаьш ца кхойкхуш берш бу хьуна уьш, АллахӀ Делаций кхин волчуьнга цхьаьнгге а. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьарам дина долуш долу дегӀ ца дуьй хьуна цара, и де бакъо хилчий бен, бусулба хилийла иза, я керста хилийла иза, я муӀахӀид хилийла иза, оцу бусулба нахана юккъахьа, церан куьйга кӀелахь цаьрца юккъахь бина болу барт-цӀийна вехаш волла, оцарна и хьарам дина долу дегӀ ца дуьй цара, бакъо йолчунций бен, шариӀатехь билгалдина долу ахькамашций. Масала, цхьамма шен лааманций кхидолу дегӀ дийначул тӀехьа, шариӀатехь оцунна дуьхьал чӀир йоькъуш вен кхачош ву иза, и санна йолу кхин йолу бакъонашций бен хьарам долу цӀий ца Ӏанадо цара. ولا يزنون. Дала хьарам дина долуш долу зина ца до цара. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. И белхаш беш верг, и кхо болх, ширк, Делаца накъост лацар, оцу ширк дарций хьарам долуш долу дегӀ дуьйш и валахь, оцуьнций хьарам долуш долу зина деш и стаг валахь, и белхаш беш и валахь, يلق أثاما, АллахӀ Делера шена Ӏазап карор ду хьуна цуьнан боху. يضاعف له العذاب. Къематдийнахь и белхаш беш хила волчунна Ӏазап совдоккхур ду хьуна шозза. ويخلد فيه مهانا. Оцу Ӏазапехь сийсаза а волуш, даиманна оцу чохь лаьттар ву хьуна иза. ХӀунда аьлча и дуьххьарлера къа Делаца накъост лацаро керстаналличу вожаварца, оцу жоьжахатера цкъа а ара а вер воцучу кепара къа ду цо деш дерг, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала геч ца деш долу къа и долу дера, оцуьнций тӀаьххьа гӀийна долу важа ши къа а даккхийчу къиношех и долу дера, и къинош деш верг даиманна лаьттар ву хьуна оцу чуьра ара а ца волуш, дуьххьарлерниг цо ца дахь, даккхийчу къиношех долу цӀий Ӏанадар, я зина дар, я и санна долу кхидолу даккхий къинош беш и хиллехьа, и ша дина долу кабаиршций жоьжахаталлехь даиманна хир дацахь, делахь сийсазаллин Ӏазап хьовшур ду цо, Дала цунах лардойла-кх вай дерриге. إلا من تاب, аьлла, Дала хьакъастийна-кх оцу юккъера. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Тоба динарг воцург. И белхаш хьоьгара баьллехь а, ахь АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала тоба дахь хьайн даггара, وآمن, АллахӀ Делах нийса долу ийманций хьо теша а тешахь, وعمل صالحا, АллахӀ Дала бе аьлла хила болу, дика хила болу белхаш, оцу Далла муьтӀахь хиларций хьо беш хилахь, فأولئك, и нах, يبدل الله سيئاتهم حسنات, аьлла Дала. Церан вон хила долу и хӀуманаш, и церан вон хила долу къинош АллахӀ Дала къематдийнахь хуьйцур ду хьуна боху диканашна. وكان الله غفورا رحيما. И АллахӀ Дела тӀех сов гечдеш ма ву хьуна иза, шега тобанций вирзина волчунна, رحيما, тӀех сов къинхетам беш ма ву хьуна иза. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. АллахӀ Деле тоба а дина, дика Ӏамал йина хилла волуш верг а, баккъалла оцу АллахӀ Деле тоба дарций, верзарца воьрзуш ма ву и. АллахӀ Дала цуьнан цунна дуьхьал диканца бекхам бийр болуш. والذين لا يشهدون الزور. Уьш бу хьуна уьш. Шаьш тоьшалла ца деш берриш, хьарам долуш долу хӀуманна. Дешнех хилийла иза, я белхех хилийла иза. Ай, цхьа мажлис елахь, масалан, оцу мажлисехь Дала ца магийна долу, хьарам долуш долу хӀумаш дуьйцуш, я хьарам долуш долу хӀумаш лелош, белхаш беш нагахь цхьа мажлис елахь, оцу мажлисе охьа а хойшина ца Ӏа хьуна уьш бохург ду иза. وإذا مروا باللغو مروا كراما. Ирча хилла долу дешнаш дуьйцуш меттиг нислахь, я динехь, я дуьненахь цхьа а шена чохь пайда а боцуш, хабарна меттиг шайн нисъеллачу хенахь, и санна йолу мажлисашна оцу чу охьа ца хуьйшуш, مروا كراما, сийлахь болуш чекхбовлу хьуна уьш боху, оцу юкъе охьа ца буьссуш. ХӀунда аьлча цуьнан цхьанне агӀор пайденна къамел и доцу дела. Шайн догӀмаш хьалаойу цара, оцу лахара хир долуш долу сифаташеххий, и сипаташ долуш болчарах хьакхабалареххий. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم. Уьш бу хьуна уьш, шайга хьехам бинчу хенахь, шайн Делан аяташций, Къуръанций, АллахӀ Дала ладогӀа аьлла, тӀаьхьадаза аьлла, муьтӀахь хила аьлла долуш долу аят шайга хьахийначу хенахь, оцара шайга хьехам бинчу хенахь, لم يخروا عليها صما وعميانا. И хаза а ца хезаш, къора волуш волу стаг санна, я и га ца гуш, бӀаьрза волуш волу стаг санна, оцунах вуха а кхетий, дӀа ца боьлху хьуна уьш боху. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Уьш бу хьуна уьш, шаьш олуш берриш, Деле доьху цара: «ХӀай тхан Дела, тхуна лохьа, совгӀат дехьа тхуна, я АллахӀ, тхан зударех, тхан хӀусамнанойх, وذرياتنا, тхан доьзалех, قرة أعين, тхан бӀаьрг белор берг лохьа тхуна царах, я АллахӀ». Ай, уьш хьуна муьтӀахь хир болуш, хьо реза волу белхаш цара барца, хьо реза воцучунах гена болуш уьш хиларца, и санна болу зударий, доьзалш ахь тхуна баларций, я АллахӀ, и совгӀат дехьа тхуна. Къематденахь, дуьнен чохь, къематденахь тхан бӀаьрг а, тхан дог а царах ирсенца деларций даккхийдийр долуш. واجعلنا للمتقين إماما. Везан Дела, ахь де ахь тхо Делах кхоьруш болчу нахана хьалха довла имамаш, царна масалш де ахь тхо, бохург ду иза. Ай, дика болчу нахана юккъахь дика хиллачарах, шайга хьаьжча, цара цхьа дош олучу хенахь, цара аьлла долу дош даго тӀелоцур долуш, цара цхьа болх бинчу хенахь, и дика белхаш цара беш, и санниг аса дийр ма ду аьлла, царна тӀаьхьаваза дог догӀур долуш кепара болчу, масал болуш болчу, хьалха болчу нахах, Делах кхерина болчу нахана имамаш хир болчарах де ахь тхо, олу цара. أولئك, и нах, يجزون الغرفة بما صبروا. АллахӀ Дала уггар лекхара хилла долуш долу ялсаманехь долу даржанаш лур ду хьуна царна, цара дина долу собарна дуьхьал бекхам беш, Далла муьтӀахь хиларехь, цара дина долу собарна. ويلقون فيها تحية وسلاما. Оцу чохь дуьхьал богӀур ду хьуна царна маликаш, лераман дешнаш цаьрга аларций, салам цаьрга даларций, АллахӀ Делера салам хир ду хьуна царна, и бусулба нах оцу хаза хилла йолу ялсаманаш чохь болчу хенахь, вовше хаза долу, лераме долу дешнаш аларца, вовше салам даларца ниӀматехь хьоьгуш хир бу хьуна уьш. خالدين فيها, даиманна хир бу уьш оцу ниӀматехь. Цкъа а оцу чуьра арабевр боцуш, Делан цхьана хенахь дӀахедар ду-кх хӀара бохуш, гӀегӀане уьш хир боцуш, кӀорггерчу синтемехь уьш болуш, и ниӀмат хьоьгуш хир бу уьш. حسنت مستقرا ومقاما. Ма хаза шена чохь соцу меттиг ю иза, ма хаза шена чохь веха меттиг ю-кх иза. И сурат чекхдолуш, олу Дала: قل, хӀай Мухьаммад, дӀаала боху иза: ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. Шу Деле шайна тӀе цхьа халонаш еанчу хенахь а, баланаш беанчу хенахь а, оцу АллахӀ Деле доьхуш шу дацахьара, ма бала хир бац оцу АллахӀ Деле шуьца. И кхул хьалха вай хьахийна болуш болу лайш, и лайш боцуш кхин болчаьрца АллахӀ Деле бала хир ма бацара цаьрца. Оцу Деле доӀа деш шу дацахьара, шайн хало тӀееанчу хенахь Цуьнга доьхуш шу ца хиллехьара, ма кӀезиг бала хир бара шуьца, ма Ӏуьналла дийр дацара шу. فقد كذبتم. Ва тӀаккха шу Ӏуьналла муха дийр ду? Шуьца бала муха хир бу? Аша шайна ваийтина волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и харц винчул тӀехьа, цуьнга доссийна хилла долу Къуръан аша харц динчул тӀехьа, цуьнга доссийна долу дин аша харц динчул тӀехьа, ткъа АллахӀ Далла шу муха дезар ду? Шу хӀун аьлла лерам бийр бу? Шу хӀун аьлла бала кхочур бу? Шу хӀун аьлла Ӏуьналла дийр ду? فسوف يكون لزاما. Иштта хьолехь хиллачул тӀехьа, оцу къематденахь и жоьжахатин Ӏазап цаьрца хьаьрчина хир ма ду хьуна, لزاما долуш, ай, царах дӀакъаьстар и доцуш, даима цаьрца хир долуш. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен Ӏазапах лардойла вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀокху аяташкахь Цо хьахийна хилла болу, Ӏибадур-Рахьман аьлла хьахийна хилла болу, оцу тӀех сов къинхетаме волчу Делан лайш аьлла. Цо сийлахь бина хьахийна болу сифаташций болу оцу лайшех тарлучарах дойла вай. И цара олуш долу дешнаш олучарах, цара беш хилла болу белхаш бечарах дойла вай. Цара ца лелош долу, уьш гена бовлуш долу дешнашех, уьш гена бовлуш болу белхашех гена довла Дала ийман лойла вайна, къоналла лойла вайна, къонахалла лойла вайна, доьналла лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح لنا شأننا كله، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ألزم نفوسنا الاستقامة على دينك، واجعلنا ممن ذكرتهم من عبادك يا رحمن. اللهم جمل وأحسن خلقنا وخلقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.